Madanm Estico i la avek nou. Madanm Estico, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Bonzour, loditer. Mon byen, mersi, ou menm? E ou lev granmaten ozordi la? Wi, wi, sa fer mon abitye lev granmaten. I byen, i byen. Madanm Estico, parey nou dir, nou pou koz lo Lazournen Mondyal pour Manze, ki dayer ti yer, me depi yer, tou diran lasemenn, i annan bann aktivite osi ki'n ganny organize, koensid avek sa Lazournen Mondyal. Me selman tenm pour sa lannen ki zot in swazir, se Nou aksyon, se nou fitir, ouswa an kreol, an angle, Our actions are our future. Akoz sa tenm? Wi, Carol, Lazournen Mondyal pour Manze i ganny selebre toulezan le 16 Oktob. E sa i ganny selebre par apepre 150 pei dan lemonn, enkli Sesel. E sa lannen, tenm ki FAO in swazir se Nou aksyon, se nou fitir. Akoz sa tenm? Sa tenm i deza koz pour li menm. I pe dir nou tou aksyon ki nou pran dan prodiksyon manze, dan distribisyon manze, fodre nou asire ki nou pa pe, nou asir lavenir nou fitir zenerasyon. Nou pa pe afekte zot fitir. Savedir tou aksyon ki nou fer dan devlopman agrikol, i bezwen konkret e dirab. La osi, mon a pli menm a dir, bann aksyon ki nou pran konmela pour satisfer nou demann aktyel pour manze, pa devret konpromi kapasite fitir zenerasyon pour zot kapab satisfer zot prop demann pour manze. E osi, sa letan osi, i en platform kot nou tou nou zwenn ansanm pour sansibiliz en pe piblik lo lenportans sekirite alimanter e osi lenportans devlopman dan lagrikiltir. Savedir tou bann sekter piblik, sekter prive e tou bann partener i ganny sans pour asiz ansanm, i en platform pour zot asiz ansanm, diskit en pe lo bann fakter ki afekte devlopman lagrikiltir e distribisyon manze dan pei. Nou aksyon, se nou fitir. Zot pe pran aksyon, ki aksyon ki zot pe pran? La mon a profit lokazyon pour dir sa tenm i tonm byen, akoz Minister Lagrikiltir, ansanm avek Lazans Lagrikiltir e Lazans Biosekirite, in fek travay lo en plan konpreansiv pour sekter lagrikiltir ki'n ganny lanse le 1er Oktob. Dan preparasyon sa plan, nou ti osi konsilte avek nou bann fermye lo Mahé, Praslin e La Digue pour regarde ki bann defi mazer ki zot pe fer fas avek dan prodiksyon lo laferm. E la, sa plan konpreansiv i zisteman ganny prepare e lanse pour nou kapab redinamiz sekter lagrikiltir. Akoz nou'n war pour dir dan bann lannen ki'n pase, zisteman lagrikiltir pa'n, son bann statistik i montre pour dir performans pa'n vreman alaoter. E la, sa plan pe viz ver logmantasyon prodiksyon nasyonal lo bann laferm. Ki i annan spesyal dan sa plan pour zot kapab amelyor en pe? Wi. Letan nou pe prepar sa plan, zisteman, nou'n get en pe bann statistik, parey mon'n dir. Nou'n vwar, par egzanp, pour dir kontribisyon prodiksyon poul, lavyann poul lokal, i vreman ba ler ou konpare avek demann nasyonal. Mon a donn ou en sif, par egzanp, nou'n vwar pour dir selman 14%. E osi, li ki konsern lavyann pork, i osi ba. Prodwi lokal sa? Prodwi lokal pour satisfer demann nasyonal. Savedir ou pe war pour dir laplipar nou bann demann pe ganny satisfer par lenportasyon. Lenportasyon. E osi lo kote fri osi, i osi nou'n war pour dir ba, laplipar nou bann legim ki nou pe prodwi lokalman, i mwens ki 25%, savedir satisfer mwens ki 25% demann nasyonal. Sa plan i annan bann aksyon ki viz ver logmantasyon sa bann prodiksyon sa bann item ki mon'n mansyonnen, e sa nou pou fer li par faz. E nou le la, bann premye faz, nou pe konsantre lo lavyann poul, e osi lo serten legim ki nou pe ankouraz bann fermye pour prodwi. E apre konsiltasyon avek nou bann fermye, parey mon'n dir, nou'n war, nou kapab idantifye sa bann defi, sa bann challenges ki ti pe afekte zot. E defi prensipal, nou'n war, se finansman, mank finansman. Nou'n war osi defi ki i annan prodiksyon enporte, bann prodwi enporte pe kontinyelman antre dan pei. I en challenge sa, lenportasyon? Wi, i en challenge, en gro challenge pour nou bann fermye. Akoz nou ti a swete pour dir nou bann fermye ti kapab compete en pe plis avek lenportasyon bann prodwi dan pei. Me kwa ki pe fer sa? Nou napa ase fermye pour prodwi? Nou annan ase fermye pour prodwi. Akoz legzersis in war pour dir nou annan apepre 438 fermye ki lo later Leta. Dan Sesel? E apepre, wi, dan Sesel, e apepre 154 fermye ki lo later prive ki anrezistre avek lazans. Sa i montre pour dir nou ase fermye e osi ase later ki gouvernman in met a dispozisyon nou bann fermye pour zot kapab fer sa bann prodiksyon agrikol lo la. Me selman nou'n war pour dir sa bann later pa pe vreman ganny byen itilize. Parey legzersis ki nou'n war dan sa plan konpreansiv, nou'n repas kot tou bann fermye e nou'n trouve, nou'n obzerve pour dir mwens ki 50% nou bann fermye pe prodwir 50% sa bann later. Sa i vedir nou bann later pa pe ganny itilize byen. Selman sa plan, sa i vedir pour adres bann defi, pour fer sir pour sa bann later ganny itilize byen. La mon a profit lokazyon pour dir ki nou'n come up avek en nouvo polisi pour alokasyon bann teren Leta. E la nou pou fer li lo en baz bid, tender, akoz an se moman nou annan en waiting list apepre 134 fermye ki pe esper later, aplikan ki'n fini pas staz interview, e sa i date depi lannen 2000, mon kapab dir ou, akoz vi ki nou napa ase teren, ou konnen ou menm pour dir later i en konstrent mazer isi Sesel, dan lezot sekter enportan ki osi bezwen bann teren ki annan Sesel. E la, avek sa nouvo polisi, nou pou tender out serten teren later ki nou menm nou, nou pou al demarke avek sa bann dimoun ki lo sa waiting list. Premyerman, sa nou pou konmanse lannen prosenn, akoz premyerman nou bezwen met lenfrastriktir parey semen, nou bezwen fer sir sa bann later osi ganny demarke pour dimoun kapab ganny en bay lo la. Letan nou pe koz later, i annan fermye ki deza lo later gouvernman, me ki zot pa pe fer nanryen, napa okenn kiltivasyon, napa okenn elevaz zannimo. Ki arive ek sa bann dimoun, zot pe pran aksyon kont sa bann dimoun? Wi, sa i osi i within sa polisi ki mon fek mansyonnen. I annan diferan group dimoun, diferan kategori fermye. I premye sa bann ki nou pe dir zot pe servi plis ki 50% zot later. E sa bann dimoun nou pe ankouraz zot pour zot ogmant zot prodiksyon lo zot laferm. Nou pou travay tre etrwatman avek zot. In fact, lo kote konsern servis ki nou pou donn zot, konsern nou servis ekstansyon, nou bann zofisye ki lo frontline, ki donn konsey nou bann fermye, nou pou ogmant vizit kot sa bann laferm. Sa i vedir lontan vizit ti en pti pe rar, nou pe dir apepre 3 mwan, tou le 3 mwan zot ti vizit en fermye, me la nou pe egzize, zot bezwen vizit en fermye minimum en fwa par mwan. Sa i vedir tou bann fermye ekspekte pour zot pou ganny vizit at least en fwa par mwan par nou bann zofisye ekstansyon. Akoz i enportan pour nou zofisye swiv nou bann fermye. I enportan pour nou zofisye la avek nou bann fermye dan prodiksyon, akonpanny zot dan prodiksyon, pour fer sir pour okenn defi ki zot pe fer fas avek, nou kapab ede pour adrese a tan. Osi, pa zis konsern crop, kote livestock osi, nou'n remarke ki annan serten kazo ki pa ti pe prodwir pour serten rezon, annan plis pour fer avek finansman e osi lezot fakter. E zot osi, zot pou ganny adrese dan sa premye faz sa nouvo plan konpreansiv, kot nou pou travay ek zot, nou deza konmans travay ek zot tre prosman, e nou pou ankouraz zot pour zot relans zot aktivite poul avek koson. In fact, nou'n konmanse avek bann prodikter poul, e nou lot faz nou pou al travay avek bann prodikter ki fer koson pour kapab ogmant prodiksyon laviann pork dan pei. Ki reaksyon zot in donnen, letan zot in zwenn sa bann fermye an difikilte? Ki reaksyon sa bann fermye, ki zot dir lo la? Bann fermye i tre pozitiv, zot tre ankouraze par lefet ki nou pe fer bann aktivite ki pou tous zot direkteman lo bann laferm. Akoz oparavan, Minister avek Lazans in fer bann entervansyon ki kekfwa i pa'n direkteman tous zot. Nou'n plis konsantre dan bann lenfrastriktir, parey semen, sistenm irigasyon. Me la nou anvi ki nou bann entervansyon i tous direkteman lo laferm, tous bann fermye, ganny bon rezilta pour nou war logmantasyon dan prodiksyon manze lokal. E bann fermye ki deza annan later pour kiltive, parey mon'n dir pli boner, zot pa pe kiltiv ditou, ou'n pase premye vizit 3 mwan, apre lot 3 mwan, still napa nanryen menm, ki aksyon ki ganny pran kont zot la? Wi, sa dezyenm group, bann ki pa anba 50%, e la nou pou pran zot case by case, akoz i annan serten ki deza in ganny probasyon parey ou pe dir, ki nou bezwen kriy zot, diskit ek zot, gete ki bann defi ki zot ankor pe fer fas avek, ki pe anpes zot prodwi, akoz ou pa pe prodwi. Konmsi pou en dyalog ant nou avek sa fermye. E la nou pou fer bann entervansyon, swa nou pou bezwen pran sa later pour nou kapab met dan sa tender ki nou pou fer lannen prosenn, e swa nou pou bezwen met bann mezir an plas pour ed sa fermye pour li kapab osi vin alaoter parey lezot. Ki lazans pe fer an plis pour asire, parey nou pe koz lo sa bann fermye an difikilte, pour asire ki fermye i kapab promot zot prodiksyon lokal? Wi, apard ki logmantasyon servis, improvement lo servis ekstansyon ki nou pe donnen, nou osi kree de unit dan Lazans Lagrikiltir. E sa osi ti letan nou'n ekout bann fermye konsiltasyon ki zot in dir nou, zot pe ganny problenm pour ganny akse avek finansman, zot osi pe ganny problenm pour zot kapab market zot bann prodwi. Sa de nouvo unit, i apel Marketing Unit, premyerman, e osi en Loans Appraisal Unit, kot nou annan bann staff ki nou met la, ki pe manage sa de unit, ki a dispozisyon nou bann fermye. E premyerman, Marketing Unit, li pou akonpanny nou bann fermye pour fer sir e garanti pour zot annan debousman pour zot bann prodwi lokal. Ki mannyer nou pou fer sa? Nou deza an konversasyon avek, e negosyasyon avek bann distribiter mazer ki nou annan dan pei, parey STC, Global. Wi, wi. Nou deza pe koz ek zot, e zot tou zot on board, zot donn nou siny, zot pare pour travay avek nou, zot pare pour aste bann prodwi lokal, zot pare pour ed nou fermye promot zot prodwi lokal. E la nou pou al dan sistenm contract farming, kot fermye pou bezwen siny en kontra avek sa bann distribiter. E la, sa marketing unit pou ed zot pour zot kapab negosye. Ed sa fermye. Non, non, ed sa fermye pour li negosye avek distribiter lo kote pri. Ed sa fermye pour li konnen ki demann ki annan, ki demann nasyonal pour bann prodwi lokal, ki demann leti, ki demann tomat, kantite sa distribiter pe enporte, ki kantite ki li sa fermye i kapab donnen, konbyen fwa par mwan i kapab donnen. Tou sa la pou dan son kontra. E la nou pe lans lapel avek fermye pour zot kapab onor sa bann kontra. Akoz enn fakter mazer ki fer bann distribiter, bann lotel pe dir, se napa konsistan dan supply ki fermye ti pe donnen. Me la avek sa contract farming, nou pe asire pour dir fermye i onor sa kontra avek nou bann entervansyon ki zot lo teren, nou bann extension officer ki pe swiv zot pros, pour asire pour dir si ou pe dir ou pou donn 500 kilo tomat, 300, ou kapab donnen. E si dan milye semenn ki fer annan keksoz ki arive ou pa kapab, nou marketing unit i deza okouran, extension officer pou vin dir tel fermye i pa pe kapab onore pour tel rezon, ki nou ekspekte i pa ariv souvan. E la nou pou konn demann, nou pou konnen ki pe arive lo lezot laferm, ki zot pe prodwi, ki nou kapab kekfwa match sa demann avek en lot fermye pour fer sir pour dir sa distribiter i kontinyelman annan bann prodwi ki i bezwen, wi, pour satisfer son demann. Me eski zot, lo kote lazans, zot ed sa bann nou fermye lokal finansyerman pour kapab agrandi pour nou prodwi? Wi, i la kot i rol sa lot unit, sa lot nouvo unit, sa Loans Appraisal Unit. Akoz oparavan, nou ti war nou bann fermye pe al direkteman kot DBS pour ganny sa loan ADF, Agricultural Development Fund, ki li en loan ki'n ganny mete espesyalman pour bann proze lagrikiltir. E lazans pa ti vreman annan en gran rol pour zwe apard ki vet zot business plan epi fer rekomandasyon kot DBS. DBS ti pe fer tou, la nou'n dir non, nou bezwen nou, lazans step in, vin sa pwen kontak kot fermye i vini pour vin apply zot loan, donn fermye sa servis pour zot kapab donn bann neseser kot labank, akoz ou konnen i annan bann dokiman ki fermye i bezwen, annan lalis dokiman ki zot bezwen. E la se nou zofisye ki pou ed sa fermye fer tou sa la, prepar tou son dokimantasyon, fer son business plan, rod son bann invoice, rod son lease, fer tou keksoz ki finalman i zis avek en, i al kot DBS, i fer avek en file, kot son DBS i process son loan, i ganny aprouve e fermye i sinyen. E la nou pa sipoze ganny okenn difikilte once. Non, i pa sipoze. E la nou annan diferan loan selman dan nou negosyasyon avek DBS, letan nou pe prepar sa plan konpreansiv, nou'n deside pour annan de kalite loan. E premye se en loan depi 25 000 ziska 350 000. E la, fermye pa bezwen met okenn pledge, okenn garanter, zis fodre i pledge son lease, Son lis ki nou, kot lazans nou donn li pour sa later lagrikiltir. Apard bann dokimantasyon ki labank i bezwen, fodre i annan en lis ki valid pour li kapab ganny akse ek sa loan. Selman la ziska 350 000. Epi par above 350 000, la i pou annan plis, i bezwen plis pledge e guarantee. Selman at least, nou konnen 350 000, i fasil pour fermye ganny akse avek loan. Zot kapab fer travay osi, i kapab fer travay, akoz la nou bi se sa 350 000, fermye i kapab envestir dan teknolozi, kapab envestir dan shade house, pour li ogmant prodiksyon lo son laferm. Nou fini fer sa kou prodiksyon, nou war pour zot kapab fer li, akoz lateknolozi vreman i avanse, e pou anmenn vreman logmantasyon lo prodiksyon lokal, si fermye i adopte li. Nou koz lo fermye avek prodiksyon lokal osi, teknolozi, en lot problenm ki leve, ki en dimoun in call la, ki dir nou annan sa problenm voler lo laferm ki pe vol zot prodiksyon. Wi. Kote lazans i antre la? Ki annan pour dir lo la? I en defi ki fermye toukour i met devan, ki nou dan nou plan konpreansiv, nou ankor pe negosye, koze, kominike avek bann lezot lotorite konserne, akoz nou pe dir i neseser kekfwa pour bann middlemen, pour bann dimoun ki bazardye, bann dimoun ki aste bann prodwi lokal, i annan en sistenm resi. Nou bezwen konnen kote sa bann prodwi i sorti. E sa lazans pa pou kapab fer li tousel, nou bezwen ansanm avek bann lezot lotorite, entrodwir en nouvo sistenm ki letan en dimoun i vin bazar, letan en dimoun pe vann keksoz dan laboutik, i montre kote in ganny sa bann prodwi, fason ki nou fer li. Epi, of course, lapolis, mon krwar i ogmant en pe zot bann monitoring dan bann rezyon agrikol. Annan bann dimoun ki tre konserne avek nou prodwi lokal, ki kontan dayer nou bann prodwi lokal. Madanm Estico, en text ki'n antre dir, bonzour Carole ek tou Seselwa. Si tou Seselwa ti pou kontan manz tou keksoz lokal, enn, i met nimero 1, minister pe donn en loan 350 000 roupi pour demare, me zis sa shade house pou kout 250 000 roupi, ki mannyer sa fermye pou prodwi, labank pe koul apartheid, pa oule ed fermye. Minister pa anvi ed fermye pour al lo en lot nivo, Carole, later in fatige, planter tradisyonnel pa pou marse Sesel. Son nimero 2, zot in siny en lagreman WTO, sanmenm sa nou pe ganny lavyann poul ek pork, i zis kemikal, i pa fasil pour sorti ladan. Nou annan laferm ki prodwi poul ek pork lokal. Ki ou lopinyon lo la, Madanm Estico? Lo kote lenportasyon ouswa sinyatir WTO, sa plan pe viz ver sa, Carole. Gradyelman, ler nou, nou'n kapab ogmant prodiksyon lokal. Parey sa bann mezir ki mon'n pas lo la, mon fek pas lo la, i pou adres sa aktyelman. Akoz la, pour le moman, nou napa vreman sa statistik ki montre pour dir prodiksyon lokal in monte. Statistik ki montre prodiksyon lokal i ba. So, premyerman, nou pe konsantre lo viz lo logmantasyon prodiksyon lokal. Ler nou'n war pour dir prodiksyon lokal in ariv en nivo, parey la nou pe viz pour dir by premye quarter lannen prosenn, nou at least mont apepre 30 poursan poul, 40 poursan legim. La nou kapab al an negosyasyon avek gouvernman pour montre pour dir, be nou fermye i kapab vini, i kapab step in, i kapab satisfer demann nasyonal a en serten nivo. E la i a vin en negosyasyon kot nou kapab kekfwa koup lo lenportasyon. E osi pa bliye, nou pe travay avek bann distribiter, parey mon'n mansyonnen. E se sa bann distribiter ki pe fer vini lenportasyon, ki pe enport nou bann prodwi. E si zot in deza donn nou sa langazman pour dir zot pou aksepte pour al an contract farming avek nou fermye, i deza en siny pour dir lenportasyon i kapab koupe, akoz sa contract farming pou satisfer zot demann, e zot demann a se moman i plis pour fer avek lenportasyon. So nou pou ankouraz fermye pour al dan sa contract farming, pour ede pour nou koup en pe lo lenportasyon. Me, Madanm Estico, en lot text ki'n antre. Bonzour, CEO in dir ki semen i en lenfrastriktir enportan pour later lagrikiltir. Ki zot pou fer pour adres sa? En kestyon sa enn ki Wi, akoz lo kote lenfrastriktir, parey mon'n dir oparavan, nou ganny serten alokasyon finansyel pour fer serten semen. Selman nou war pour dir nou lalis semen, nou lalis sistenm irigasyon i long, Carole. E nou bezwen touzour pe selekte lekel ki pli enportan, akoz letan nou pe get lenfrastriktir semen, nou bezwen gete kantite benefisyer, kantite fermye ki al benefisye ek sa semen. E nou tant pour konsantre lo bann semen ki annan plis benefisyer, ouswa bann semen ki pe ouver lezot nouvo later lagrikiltir pour donn sans dimoun pour al plante. Selman nou konnen tou bann semen ki nou a varye tou bann landrwa ki bezwen nouvo semen, e toulezan nou ganny bann fon pour nou kapab adres sa bann amelyore toulezan. Toulezan, nou annan bann, an se moman la, nou annan kat semen ki pe ganny fer, de Praslin e trwa lo Mahé. Senk semen, in fact. So, toulezan nou ganny alokasyon pour nou fer sa bann semen. En dimoun ki'n call dayer, mon ti a demann sa en kestyon lo kote lavyann enporte. Eski i vre sa ki, sirtou lavyann pork, kan nou pran lavyann pork, ki i annan kemikal ladan, sirtou i anmenn lagres kot nou leker, eski i vre ki i annan kemikal ki pa bon pour nou lasante? Wi, nou konnen pour dir, ler nou pou konpar enportasyon lavyann avek nou prodiksyon lavyann lokal, prodiksyon nou lavyann lokal i pli an bonn sante. Akoz nou konnen kote sa lavyann i sorti, nou konnen ki fermye ki'n prodwi sa koson, nou kapab trace back. Wi, nou konnen kote i sorti. Wi, nou konnen, selman nou pa konnen kan kekfwa sa lavyann in touye, nou kapab konnen lezot package, selman ki distans sa lavyann i sorti, Carol, ou konpran? Sa transportasyon, sa voyaz ki sa lavyann i fer avan in ariv Sesel. Tandis ki isi, lavyann i ankor fresh, konman i osi, sa lavyann letan i in frozen form. So, otomatikman, se lavyann lokal, nou pe promot lavyann lokal. Sanmenm sa nou pe viz ver logmantasyon dan son prodiksyon. Savedir lavyann enporte avek lavyann lokal, nou ankouraz dimoun pour manz plis lavyann lokal. Me pli an bonn sante. Eski lazans oubyen minister menm i annan lentansyon pour aret fer lenportasyon de sito oubyen gradyelman? Parey mon'n dir, bezwen fer gradyelman. Letan nou, nou'n fini ogmant prodiksyon nasyonal, lokal, dan nou bann laferm, nou war pour bann kazo in fini konmans plen, nou war pour dir bann pak koson, i annan koson ladan. La, gradyelman, i ava en negosyasyon pour nou gete ki mannyer pour redwir lenportasyon sa bann prodwi ki pe antre dan nou pei. En lot pti teks, en dimoun konsernen, mon krwar en fermye sa enn, i dir, bonzour, dir sa madanm ki pe koz gro parol lo fermye prodiksyon, me peser osi i en prodikter, zot pa ankor ganny peye 2 mwan konsesyon, ki mannyer nou pou ogmant prodiksyon lokal si napa led? Lo kote SFA, mon krwar, CEO SFA i ava eksplik en pe. Lapes pa tonm anba, non, pa tonm anba Lazans Lagrikiltir, plis Lagrikiltir. Zis ignor sa enn kestyon, akoz lapes pa pou tonm anba zot. Wi. Nou tourn lo Lazournen Mondyal ki ti yer, Madanm Estico, ki bann aktivite diran sa semenn ki pe ganny organize pour komemor sa lazournen? In fact, menm si tonm le 16 Oktob, nou'n fer en lasemenn aktivite ki'n konmanse depi Lendi, e mon annan progranm, Lendi nou ti konmanse, nou ti annan lansman bann radio games lo radyo, kot ti annan bann quiz ki ganny demande, epi bann oditer ganny pri, sa ki gannyen. Epi yer Mardi, ki ti Lazournen Mondyal, le 16 Oktob, la nou ti annan donasyon kot Oncology Unit ki mon war nouvel in kouver, wi, kot i annan bann fermye ki'n fer donasyon bann fri, legim, kot sa unit. E la osi nou pe ankouraz dimoun pour manz manze lokal, pour montre pour dir prodwi lokal i pli an bonn sante. E la mon a profit lokazyon pour remersye sa bann fermye ki'n fer sa bon zes dan sa kontribisyon ki zot in fer pour sa lokazyon yer. E osi yer osi nou ti annan de mesaz, nou ti annan mesaz sorti kot nou minis, epi mesaz sorti kot FAO, epi nou bann radio game in kontinyen. E osi nou ti annan en dokimanter lo radyo, lo World Food Day, ki ganny fer par lazans avek son bann, minister ek son bann lazans. E ozordi, se laktivite nou annan Bonzour Sesel, ki nou pe promot en pe aktivite sa lazournen. E osi tanto, radio game i kontinyen lo radyo. Demen, pou annan en levennman enportan ankor, pou annan louvertir sa Animal and Plant Lab, nou pou apel en Diagnostic Center an Grand Anse Mahé. E apre sa, nou bann radio game i kontinyen. E osi nou pou annan demen en TV documentary lo World Food Day ki fer par Minister Lagrikiltir. Vandredi, nou pou annan lansman School Garden Project par louvertir School Garden lo lekol, kot lekol Perseverance, lekol segonder. E la pou annan en sinyatir MOU ant Minister Lagrikiltir avek Minister Ledikasyon, kot nou pou commit nou sipor pour kontinyen donn lasistans bann zarden kot bann lekol. E Sanmdi, aktivite lo Praslin sa voyaz, nou pe envit bann fermye Praslin. Nou bann fermye Praslin, La Digue, i enkli ladan. Wi, nou pe envit bann fermye Praslin ek La Digue pour vin vann bann prodwi dan sa gran lafwar agrikol ki pou fer Baie Ste Anne Praslin sa voyaz. E pli gran aktivite, Carole, se Dimans. E Dimans la nou pou annan nou gran manifestasyon manze kreol. Kote pou fer sa? E sa pou fer kot SMB Hall, STC Hall ki Roche Caiman, sa gran hall. NSC Hall. NSC Hall ki Roche Caiman. E aktivite pou konmans 9er e pou fini 6er. E nou pe envit tou piblik pour desann, akoz sa pou en gran bazar kot ou pou ganny tou kalite manze kreol. Lokal. Akoz nou pe promot manze lokal, nou pe promot bann prodwi lokal ki sorti kot laferm. E osi pa zis sorti kot fermye, pou annan bann prodwi pwason osi, ki serten konpannyen pou la, pour zot kapab degiste, pour zot kapab aste. Savedir nou pou annan en swasantenn fermye ki pou desann, i annan de trwa pou sorti Praslin, i annan pou sorti dan tou nou bann rezyon lo Mahé, e zot pou vin vann legim, fri, gro manze, patat, mayok. Nou pou osi annan bann prodwi parey galet, graten, bouden, and so on. E pou annan dimoun osi ki pou fer keksoz sir plas, par egzanp, pou fer zot chips, fer zot ladob. Nou pou ankouraz dimoun pour desann, pour vin manifeste ansanm ek nou, pour selebre sa World Food Day. E osi, nou pou annan entertainment lazournen antye. Louvertir pou konmans 9er, la nou pou annan en DJ ki pou akonpanny nou avek lanmizik. Epi konmansman 11er30 ziska 2er, nou pou annan Msye Ernesta avek son band Fek Arive, ki pou donn entertain nou avek bann lanmizik kreol. Ankor, menm nou band i lokal. Nou lokal menm, tou keksoz pou lokal sa zour. E apre 2er30 ziska 6er, nou pou annan Joseph Sinon avek son group ki pou osi vin entertain nou pou lokal menm. Nou ankouraz dimoun desann, nou pou annan en food court, kot pou annan bann sitting area, kot zot pou asize, enjoy zot manze kreol. E nou espere tou i pas byen, e osi bann dimoun ki pe vann zot prodwi lavyann pou osi la, nou pou annan serten zannimo, pti zannimo osi ki pou la, swa pou display, swa pou vann. Bann zannimo vivan? Zannimo vivan, wi. Eski pou annan dimoun ki pe vann bann plan fri sa zour? Wi. Akoz i annan dimoun in call, i demande zisteman kote i kapab aste bann plan fri. Dimans i en lokazyon pour li gannyen? Zisteman, i lokazyon kot pou annan tou kalite plan fri ki pou la pou vann. Nou pou annan bannann, nou pou annan gouyav, nou pou annan mang, nou pou annan fisiter, nou pou annan zavoka, korsol, you name it, tousala pou annan la. I pou vann a en pri afordab, abordab. E osi, nou pou annan bann pti plan, parey plan leti, plan tomat, akoz nou pou ankouraz sak lakour, vini, vin aste en pti plan legim, pour zot kapab osi plant se zot, sak lakour en zarden. Nou osi ankouraz bann household pour annan en pti zarden kot zot, akoz zot osi zot fer kontribisyon ase enportan dan alimanter, sekirite alimanter nasyonal. Mon pou tourn ankor en pti kou lo sa zarden kot lekol Perseverance. I premye dayer parmi bann lekol, sa zarden. Ki lenportans sa zarden? I enportan akoz nou anvi ki nou bann zanfan depi pti i konmans annan sa gou pour lagrikiltir. Akoz nou pe war pour an se moman nou lekol lagrikiltir napa vreman bokou trainee, napa vreman bokou etidyan ki pran sa swa. E nou pe mazin lefitir, alor akoz nou pa konmans depi pti pti dan segonder, montre marmay kwa ki zot kapab fer, montre marmay bann prospek dan lagrikiltir, montre marmay ki mannyer pour plant kot zot. E osi sa i ankouraz zot, zot ariv kot lakour, zot osi a konmans en pti zarden, zot a ankouraz zot paran pour konmans en pti zarden, zot a war lenportans annan, an fanmir, annan sa prodiksyon lokal, zot a war lenportans manz nou bann manze lokal. E Perseverance i pou ouver sa proze, epi proze pou kontinyen avek lezot lekol. In fact, i annan wit lekol ki nou idantifye, bann lekol segonder, e Minister Lagrikiltir ansanm avek Minister Ledikasyon pou kontinyen siport sa bann lekol pour zot kapab etabli en zarden kot lekol. En pti teks ki'n antre, nou pli boner, bann size ki nou ti pe koze pli boner, i dir, bonzour, sa plan konpreansiv, i annan bon merit, me eski zot annan ase extension officer ek lezot zofisye kalifye kalifye pour enplimant li espesyalman pour deal ek bann fermye ki pa pe prodwi? Wi, parey mon'n dir, zofisye ekstansyon, zot vizit i enportan, zot prezans lo laferm, parey sa dimoun in dir, i vreman enportan, akoz ou bezwen la sir plas pour konsey nou bann fermye. E nou kot lazans, nou pe egzize pour annan plis vizit, nou pe egzize pour dir extension i prezan. Nou osi in restriktir sa servis osi. Nou ti annan zis kat rezyon lagrikiltir. Prezan nou'n fer li vin senk, nou'n azout ankor en rezyon lo Mahé, pour fer sir pour dir sak extension officer i ganny en group fermye ki rezonnab pour li kapab travay avek, pour li kapab monitor, pour li kapab konseye. Savedir nou pe asir bann fermye pour dir prezans extension pou annan, e nou osi pe fer sir pour dir bann extension officer i ganny bann formasyon neseser, pour zot annan bann bon lapros, pour zot kapab al donn bann bon konsey kot nou bann laferm. E osi nou pran nou seksyon resers osi ki travay etrwatman avek nou seksyon ekstansyon ki pe anmenn bann nouvo teknolozi kot fermye, zot pe teste sa bann nouvo teknolozi lo nou resers, stasyon resers Anse Boileau, avan nou anmenn li kot fermye. En lot pti teks ki'n antre, Madanm Estico. Bonzour Carol, bonzour CEO. Sa enn in an Angle, mon krwar kekfwa en dimoun nasyonalite pa Seselwa. Kindly demand CEO about use of pesticides dan prodiksyon, e tou non kreol, dan prodiksyon fri ek legim, ki pozisyon lazans regarding pesticides use e lasante? Ki monitoring zot pe fer regarding use of pesticides? Thank you. Wi, kot konsern pestisid, nou osi annan plan pour gradyelman limit, redwir litilizasyon bann kemikal, bann pestisid. E la, lazans nou annan serten prodwi bio ki nou'n fer vini, ki nou'n teste e ki nou pe promote avek nou bann fermye pour ankouraz zot pour zot servi. E sa bann alternativ ki nou pe dir servi dan plas serten pestisid. Epi nou pe travay etrwatman avek National Biosecurity Agency pour gete ki bann lezot alternativ ki nou kapab servi pour ranplas serten sa bann pestisid ki nou pe servi. E osi nou annan zofisye MBA ki lo board, lo pesticide board, e zot osi, mon krwar zot annan sa manda kot zot vizit bann fermye e gete ki mannyer litilizasyon pestisid pe ganny servi. E nou seksyon extension osi i la pour donn advice nou bann fermye lo ki mannyer pour itiliz pestisid. E pesticide board osi i annan bann training ki donn sak fermye pour zot kapab konnen ki mannyer pour servi sa bann pestisid e ki mannyer pour aplik sa bann pestisid lo zot laferm. E osi mon kapab dir dan sa nouvo lab ki pe al ouver Grand Anse Mahé, pou annan bann fasilite osi ki kapab ede pour teste serten keksoz, parey pestisid, lezot dan sa lab. Annan serten fasilite. I deswit sa pou ganny fer oubyen i pou pran en pe letan? Sa lab i tonm anba National Biosecurity Agency, so mon konnen pour zot in ganny lekipman anba proze IAEA, e zot byen ekipe pour fer bokou bann tes ki neseser lo manze, pa zis lo bann prodwi lokal, ziska fer osi lo bann prodwi ki antre dan pei tou. Madanm Estico, mon dernyen kestyon ki mon pe anvi demann ou, zot tou landrwa i fer fas avek problenm, avek defi, me malgre bann defi, zot annan zot defi zot osi, ki kantite angaze zot pou angaze pour zot fer fas avek bann defi? Wi, pour kapab elimin en pe bann defi ouswa. Wi, parey mon dir, sa plan konpreansiv pou ed nou konman sa lazans ki pe al enplimant tou sa bann aksyon pour nou fer sir pour dir nou adres sa bann defi. Akoz la nou fermye pe kont lo nou pour fer sir pour dir nou kapab fasilit zot, pour fer sir pour dir nou kapab konsey zot, pour fer sir pour nou la pour nou akonpanny zot dan tou zot bann prodiksyon. E lazans, parey mon'n dir, in met an plas serten nouvo servis ki montre pour dir nou angaze deza lo sa lamars pour nou kapab ariv lo sa nivo prodiksyon ki nou'n targete. E osi nou bann zofisye osi, nou pe fer sir zot annan sa formasyon neseser pour zot garanti pour dir nou kontinyelman donn en bon servis nou bann fermye. Akoz san nou bann fermye, napa prodiksyon lokal. So, se nou bann fermye ki o sant prodiksyon nasyonal dan nou pei e nou pe depan lo zot pour zot kapab prodwir e remet sa bann later anba prodiksyon. E kekfwa ki letan nou kapab aret en pe lenportasyon. Be sa i pou arive, nou anvi realiz sa fe pour dir lenportasyon kekfwa by 2020, 2019, nou konmans gradyelman eliminen, dousman, dousman. E osi sekirite alimanter, nou fer sorti pa depan lo lenportasyon. Nou manze lokal, prodiksyon manze lokal, i tre enportan, i kontribye pozitivman, i bezwen kontribye pozitivman anver sekirite alimanter nou pei. Madanm Estico, mersi bokou. Mersi pour fer letan pour vin avek nou la bomaten, pour vin donn nou en pe plis detay, espesyalman lo sa Lazournen Mondyal ki ti yer, ek bann aktivite diran lasemenn. E ou ki dan lakour, mersi osi pour partisip avek nou la bomaten, pour bann kestyon ki ou'n demann nou. In en plezir, Madanm Estico, nou swet ou tou le bonn sans diran sa semenn avek ou bann aktivite, e tou le meyer pour bann zour ki vini, bann mwan osi, pour kapab amelyor keksoz pti a pti, parey zot pe eksplike. OK.